24 ngayā eina haophoklaga, aja khanaowa ngashun chingri eina tangda chingri eina thanrā khamiya ithumwui Kasā Akhava Varivara chili ningshisai. Aja ngashunwui choir hi latluishita Somdal Baptist Church Choir na lumlāk eina pamda leiya. Athumwui laa kasā khayang eina ithum masāla pamhaora kachi masārarmana, khamor marmeida makāngaimeiya. Kachangkhat Somdal Choir li ningkashi kachungkha phongshokda lei, atam kachida masotlaa eina hithāda masotmichinglu kachi hāngchiphunda lei. Ajava ngashun hi exhorter akhamangra, chieina kashi khamangki kachina. Aya kathā khani leihaida pingai sālala, ajava mathingrik eina pamlaga, ithum nganākhuilāksei. Ajava kapibing sikhangutbingli iram guide na tara bottle sāphutailaga ready eina ngaraida lei kho, chieina live video la zatmida khaleina. Chikathā chi marāheingasakngaiakha, mathingrik eina nganākhuilāksei kachi hāngngaiya. Aja Jubilee hili guide sāmida khalei, chotlāk eina katongkha athumna yongta yongshanglaga sāmida khaleina. Chieina athumli ningshinaiya kachi phongkashok sāda katongkhana pāng akshida kaphemisa. Kakhaneli, ithumna hili sāmathā kazakzaklaga ringphālāk eina khayurli rāpammei. Ara chili kitchen li pamda khalei athum sārila masaksāmana, shairan rātālaga meili ithumwui vang ngarānta ngarānshanglaga chotlāk eina sheba sāmida lei. Athumlila ningshiya, ningshinaira kho kachi phongkashok sāda panglāk eina pāng akshida kaphemisa. Ningshiya, aja ngashun hithāda zatda khavai sāsa. Haokaphok laali 398 theme song hi sāngarumsa. Haokaphok seihā hi Vungamla Wungnam, Women Chairperson, Kachai Thikhor Baptist Church, ana sāmira. Chiwui thili presentation leira, presentation hi planning committee na khuikāmira. Masotlaa khani leira, khare sāda PS Thingchan, pianist, ana sāmira, kakhaneli Jubilee Choir Somdal ashina sāmira, kasatsang khami hi Reverend Victor Riang, former pastor, Maichum Baptist Church, pastor, Humi Baptist Church, ana kasatsangmira, khangachang laali 184, 184 hi sāngarumra, khangachang seihā hi Ngasomi Riphung, Associate Pastor, Seikhor Baptist Church, hithāda mathang mathang tāsa. Ara ithum saikorana nganingkāda theme song 398 hi sāngarumsa. Pangshapna pemting kahaiya Varivara. Maichon Women Platinum Jubilee achonthang 24 eina haophoklaga arui khanaowa zimiksho hili Proho nana ngasokhami vang nali ningshida maramne kala Proho Varivara. Ithumli kulak shihap khakhanola maleingasak, siphan zingrotla khuithuimihailaga zingyat khamathāla khuirākhamiwui vang Proho nali ningshida maramkho. Kala thuikahai atamli matuimibingna ithumli nawui kharinga athā chi mathingrik eina yaosangmi kahai chi, kashat tungli, ngalungkui tungli, shongfa pheili yaotā kahai, tātung kahai athā mangasālakha, mi kachivali rāzang kahaiya mi kachiwui wuklungli nana tipsangmida shimli hankhaung tharan, shimkhur reikasang kala society khāngkakhuiya mi avava ngasākhavai nana somilu kaji hila Proho nawui ming singda podalei. Kala arui ithumwui khanaowa ngashun service haophokki da khalei hili, thanmibingwui tunglila kala choir bingwui tungli matuimiki da khaleiya milila Proho nana ngasomida, nawui khaluma service la ngasā ngasakmiluishitlu kaji hi mahaophokranglakha, khangachana morei kaphunga ina Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāne. Amen. Achonthang, date 24th March 2023 thang, nathumna Maichon hili pheirā karsanglaga, Maichon Women Society wui manglārin kayākha kathuk kala phasārin kayākha kashungda rilei chi nathumna theikakhui samphangngai da shitsangai. Kalāngmida, aja ithumna hili ayar ngateitei eina rāserlaga shimkhur akha thāda, ithum hili seihā sākhangarum kala masola sākhangarum ithum thāda samkaphang hi khipākhawui eina maningakha aja Maichon hili leida khalei Women Society wui executive wui council bing athumwui manga einane chi hi ithum shitsangai. Kalāngmida athumli ningkashi mamisa chila masāpaimane. Kathākhala jilaga aja ithumna hili shaimangda khalei kala chāmmangda khalei hi athum yākasakda sāmilaga athumli chakmai mathilāk china ishi planning committee lila athum hi malung vāthuihaine, ningngaishithui kahaine china asia masāpaimara da aja ishi planning committee shong eina ina rākhanganingne. China arui rimeithuida, thāda arui thāda sāsei, ishi hi women executive bingli rimeithuida chakmai kasei ningsoda athumli ishina ningshinao teomei khamingai. China khare sāda arui ishiwui Women Society wui arui women chairperson M Pemichon, a hi, ali ishi history committee kala ishi planning na ali honsanpida zatnai. Awui movement pa hi thaknalui da chang. Ali ina ishina honsanpida phokmi kahaina ali. China anam ngashong rāmilu. China arui kakhaneli, ishiwui women vice chairperson M Z Liaphi. A hi kapai maningmane, ishi planning kala history committee mi, awui dress phākazatli kachāng kathum zangkahaine. A hi weight hi thāda, a hi, awui weight hi, aja ishina 77 chungkha kashunga, chiwui weight chapchāda sāra da hi, taitra shi semkahaina hi. China arui kakathumli, K R Sorochon, ishiwui secretary. A hi battery ne. Teowa tak jiakha thāda minus la makpilu jine. Ali tak ni vai ne. China chiwui mathangli, arui A W Leishipem. Ana joint secretary ne. A hila ngalangchar hoi ali. Kateokha jiakha sitting mazangakha awui nao khanganili phenraklaga akhali vai vai jale. Chili arui kakathumli, khamakhali B S Pamyo. A hina ningngaimi hoi. Ishi hi chān cheklaga malung vāthaikha ani ithumli suisui chi ningngaimilaga. Chili M Mary ala executive ne. Arui a hina, arui ashiwui usher ne. Ana chā phumi phumi chi ishili. China arui B S Glory Well ala executive ne. Hipa hila malung vātchālāke. China chiwui thili, A S Tamsingphi, ali taxi onhoi. Tei jiakha ana chān chekra ana shim katongli zangvāla ana ningda ningsang chithei pa hi. China kachikoli, Z Huimichon. A hila Langchar phiyakne. Chiwui thili Kayar Ramdawan. A hina arui ashiwui kathing hoi. Ashi chingyai tiak mamathākha, chān ngachekra chilila, kaching shumaikha, awui vang eina, machine phandei pai china chang. Sitting postpone sālāng va chini. Chiwui thili Kayar Thanyao. A hili ngachichar hoye. Ithumna sitting pamlaga kateokha malung vāthaikha hi ngachilaga yamai yamai chini. Thāda yarui aja ithum rāzangserda khalei hi, athumwui mangā eina ithum thāda chakmai theikhangarumna china, ashi thāda athang hānglu hānglu chi, ashi hi amu kapkhui chi photographer bingna hivak rālaga, ashi present makhuiringla ashi kapmihaolu cho ni. Kaplu mo. China sāpaikha ishiwui khayāshipa ya yaokahoma, Reverend Homison Zangyana, athumwui pānglan chi ana ngarānmilu. Aja mathālāk yangkhuisālu, naoda shongfa mangli samphanglala athumli chānao khaminao khami mangaina. Khareli, M Pemichon, Women Chairperson. Arui hi athumna ningai mathālāk eina gift nao hi khuine. Athang chi ishiwui planning shong eina ishiwui arui headmistress khani, Madam Ramshangpi eina Madam Joylis na, aniwui shong eina ashung phāphunmada hi vālokhuilaga khami sāne. Kha aramva ishina, ashina arui ringphālāk eina present nao khuilaga, paisava ashina milui papamre. Ni share jo. Asha mukap lu jere. Atam kham yos jo shili jo. Atam changla shili lung vatse. Ashi ara gift nao samphanghaida ningai horhaira, ara ma han chi chungmei shaphameida hāngmilapaida sānge. Chieina ara aja ishiwui, ithumwui khokharumli lungmasakda khalei arui sound system hi singmida khaleiya Dao Hosana Shimrah, kala Ngareiso Chiphang, Wungnaoyo LS, Jetso Khotang da athumna hivak rālaga, thāda ishi planning shong eina teomeikha nathumlila ningkashi pānglan miyange, chieina nathumli pamvak rā. Thi. Shitsanga, thāda arui gift mikahai eina, thāda aja ishina sound system voida khalei ashila aman teomei tameilapai da sānge. Thāda ni khayao jo. Thāda katong chi miyar che. Pati. Ningshire. Chieina thāda aja ishi Maichon hi thāda arui Sakomang area li thāda Ukhrul lapai, Senapati lapai, thāda extreme corner li leida khaleiya ram akhane, kha thāsai chilala, aja ithumna thāda hili sāda khalei vāda lei saikora hi Tangkhul katongna theida khaleina, ashina live zatmilaga sāda khaleina, chieina ashi thāda ishi media pa chilila ningkashi mingaiya. Chieina khare sāda BS Yurnganing, MW Ngatinghor, Tamsing Makang, kala Indira da, ashinala shong rālaga, ishi committee shongwui kateowa pāngrānao chi, nashina ringphāna rākhuimilu jo. Ngaraichāya, thāda arui sound system pāshina, media pāshila, thāda ishina, thāda hiwui serda khaleina, thāda ishinala teomeikha yanglaga ishi budget hi teo sāchaoda, teomeikha ngachek phāmeiphaida, i suida khaleina, khalen sangda khaleina. Ashimla pati lāk. Se, kalo. Ara mathangthang kuprāmanlei, chiwui violinist, PS Thingchan iramnao lāka kha thāsāilala, ara a hi arui Viewland Baptist Church Ukhrulli, ashi church wui violinist sākahaina, kha thāsāila aja ishina ali, awui ngalāngchā kayākha leisālala, ashiwui church ningli holaga, aja ana iramli thāda ungzangda khalei vang kala khokharumli lungmasakda khalei vang alila ningshi kala pānglan teomeikha mingai chieina ana shong kharāmilu. Mi teolala chamra kho iramva hi. Chieina awui ngasotnao arui bass singda khaleiya Tao Varemi Kharang. Nala kha shokmilu cho. Ara khanaoli, arui ishiwui aja thāda service kachida ithumli lumngasakda khalei kala, thāda kashunglāk eina thanmida khalei ishiwui arui Phungcham eina Somdal Baptist Church wui church choir master khanili, i aming matheithura, nanina mind masāmilu. Nanina hivak rālaga ishi planning committee wui, thāda Jubilee wui pānglan nanina khara rāngarānkhuimilu cho. Khare sāda arui Somdal Baptist Church choir master. Arui khanaoli Phungcham Baptist Church wui choir master. Ishi presentation hi tarākhala mingai, kathā sālala, thāda atam sāngnao khuihaolala chieina, arui thāda chithākahai leisālala, arui thāda mathang mathang khuili nawui ningshi shaira yaruili. Presentation khami hina ringphāmei papamda lei, khamanala china manameiya. Kha ara ithumna ithumwui paokaphā nganā mamanlui khavai sāsa, chieina chi paokaphā marāranglakha masotlāk khani leira, khareli Thingchan pianist ana sāmiranu, kakhaneli Jubilee Choir Somdalna sāmilu, churmathangli ithumwui kasatsangme Reverend Victor Riang, former pastor, Maijong Baptist Church, Pastor, Homi Baptist Church, athumna ara mathang mathang atam khuimiranu. Hello, check. Hello. Arui ina yarui katongwui mangāli lākhon hi, O Proholi masotmilu kaji laa hi ina ithumna, ina sāngarumngai, chieina ithum saikorana seihā kasā ina nganāngarumsa chi hāngngai. Proholi kaphābingwui ning mathānranu, mibing Khristali nganaikhami phāchinglu. Umada khakahai ojā mi, phaningungda ali ngazamlu. Aming kasing saikora tekmateira. O Proholi ningkashi milu. Ali maso chigat lāsālu. Awui matakhakahai otsak miyur saikorana theiranu. Varivara ina nali rujangda phai, thengthut lamhāngli vāhaida nali phai. Nawui tekhamatei ngashanda, ikhamakhao sorngasai theikhui. Na makhangachei leikashi hakmei. O Proholi ningkashi milu. Ali sogat chigat lāsālu. Awui matakhakahai otsak miyur saikorana theiranu. Kachot atamli, khangachee atamli, ipāng khangkāda ngakaora. Imanglāna nali ningshai titra, ili singmida shongfa thanmira. O Proholi ningkashi milu. Ali sogat chigat lāsālu. Awui matakhakahai otsak miyur saikorana theiranu. Sharing. Chairperson, Teinem Baptist Church, matuime Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA, awui tuipongna Integrity of Christian Virtue, ningkashi tui, K.R. Shangreisui, 77 Women Platinum Jubilee Planning Committee. Khangachang seihā, Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA. Valedictory service, Philan Khangtame, Khamshang R. Shimray. Athang laa special number mikahai, Thingchan Phungshok, kala Jubilee Choir Somdal, ningshilāk haira, kakhalat leilāk kahaiya laa mathālāk eina sāmikahai, nathum saikorali Varewui sokhami tāshungmiranu. Ishiwui former pastor, Reverend Victor Rayinglila ningshi, church wui darkakar ithumli katommida leikashiwui pongli mathālāk eina apong kayākhawui eina kasatsangmikahai, awui tunglila Varena somida, awui ministry, awui shimkhur Varewui sokhami ngasāranu kaji hāngngaiya. Maichon Baptist Church, 77 Platinum Jubilee hili Women Society wui program hili rāzang kahai maringphākhala. Ina phaninglaga iramliva choker sākathei hi, chok sākathei hi pakmi thāda akhamang maningmate. Ava yaronnaonda. Nathumna ningchāngakha naoshinao zingkum phangā eina tangdala leida khaleine. Sātheilāk kahai yang. Preinaolala kathaobing ningchāngakha chila mire. Kakao, chok sākathei kakao ningchānglala chila miki kajine. Yang gaharnaola, yaronnaola puida khaleine. Aja churches makana rāzangda lei. Ara Tangkhulli reisanghaokida phanit phanaoli matailāk eina luita kathā hili laa sākatheibing artist kala chok sākatheibing wui zatda leite. Iramva paisāla mamimare. Nathumwui ningkachāng naoshinao chok sākathei ningchāngla thāda hāngrāsālu. Preinao kathaonaobingla ningchāngla, kakaonaola ningchāngla, thāda khalem eina yang, chok sākathei tarākha leida khaleine, chieina hili rākazangwui kankhana chi, chikho chi akha yang, chi mamalaimihailu. Arui ithumwui program hi kupsanghaoda atamla leida leiye. Chieina delegates bing, nathumla chakmaila theingarokluse. Yang, shongfali samphanglala ngahāngaroklaga apamla tarākha leida lei iram. Ara kaphungvākla ngashan khavai apam akha leida lei. Chili kakha hiwui area katonga machākha Imphal la. Yang, chingyat mathāsākha theida kajite. Yang, ta chivākla kayanglu, thāda gari kashingbingnava hi kongvākla leida lei, apam mathālākda khaleine. Kala ithum samphanglala ngahānngaroksi yo. Yang, khikhum mamei kathāda ngahānlaga leishilāk eina ringphālāk eina hanung khavaila sāse, phasā rinvākla, chakmaila theingarokse, manglā rinvākla, yang ithumli speaker kayākhana mathālāk eina machuimida khalei, Varewui tui yaotāmida khalei saikora hila kachangkhat athei khamatheiya ngasālākda leiye kaji hi shitkasangne. Arui ithumwui kupkasang KL number 184 hi sāngarumre, khangazangwui seihā hi Ngasomi Riphung, Associate Pastor, Saikho Baptist Church ana sāmire. Saikorana nganingkalaga KL number 184 hi sāngarumse. Zimiksho pung hi ithum saikorawui vang ringphālāk kahai atam sādalei. Khiwui vang khala jilaga, atam pung hi ithum saikorali Varivarā nali masot kachigat mapung phālāk eina khuikaka atam sāda, ithum nali ringphālāk eina masot kachigat atam samkaphang hi Varivarā kachangkhat nali ningshiya. Aja ithum saikorana ringphāda nali masot kachigat hi Varivarā nana maichon khu phāshok atam chitharan, hiwui eina shanao nali shitkasang kachungkha kapangkhuilaga, athumna nawui mangāli shitkasang ngatarlāk eina, ngarin theilāk eina, khāng theilāk eina, kala mashung theilāk eina otram ngatha kahai, sheba sākahaiwui athei, aja leida khalei khanuithotbingna thuingashanlaga, athumwui thotchan thui pheingarumlaga, leida khaleiya, khu hili leida khaleiya miphu mangli machila, kha church kachungkhawui eina rāzangda khalei shitkasang ithum saikorali Varivarā ithumwui shitkasang ngatarkakhui atamla ngasāngasakdalei. Mawon sāthui kahaiya ayi ngarā, ava ngarā chiwui vang nali ningshi kho. Kachiwui vang khala jilaga, athumna yaosang kahai athā, athumna ringsang kahai, athumwui testimony, aruila khanuithotbingli tharu khami apong akha sāda khanuithotbingna chi mayardalei. Varivarā nali kachangkhat ningshi. Arui atam hitharan khangazanna narao eina seihā kasāva, okthot hili leida khaleiya Maichon Women Society wui khararnao san matheila, ava ngarā, ayi ngarāna ringchithei kahai mashun chi, athumnala horsakta ringda, Varivarā khu hiwui Women Society hina nawui mangāli pinglāk eina, panglāk eina, mashung theilāk eina, khāng theilāk eina otram khangatha eina, khu hi, church hi malingmeikharda okathuiya khu akha ngasāngasakmilu. Women Society li thānda khalei kathānva kachivana khamashung chili pheisin sālaga, nali khayāshida, nali ngacheeda, yangkālaga kathān eina society hi ning ngachamtham eina khokkha yangkasāda, riprip nawui mangāli, nawui luiramli otram ngatha kashapa society longnao ngasāngasakmilu. Kathānva saikorawui tungli nawui manglāwui tharu khami, thānkhami chi leimilu kaji hi arui pung atam hili ithum women wui, Maichon Women wui 77 Platinum Jubilee kakashung khamayon hi eina ngasoda Varivarā nali hi ithumwui kapona. Ara ithum hili rāzangda khalei mi saikoranala Maichon Women wui testimony apong ateiteida shākhangarum hi eina, ithum ichichā ramli latunglaga Varivarā ringchithei kahai mashun mirin chi ithumnala kazatzat pamli shākhi sāshap khavai narao ithum saikoralila nawui manglāwui pangshap, nawui manglāwui raisāri shaksāmilu kaji hi seihā kasāna. Ringphālāk haira Proho, ningshilāk haira, nali hithāda ringphālāk eina khokharum atam samkaphangwui vang. Ara ngashunwui atam, ngashunwui khokharum ngachangda, ithumna apam hiwui eina shokkuka, ithum saikorali nawui Manglā Kathara chipemmida, khayuiya ava sāda shim hiwui eina chihoshokmilu da, ithumli ngatangkhamiya Khrista Jishu nawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Yaruina athei rumangsei, rungaorei chi masāsei, kayāng chila athei rungrānmi lei, athei rumanglaga ungsersei.